Bismillahirrahmanirrahim. Aku berlindung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada syaitan yang direjam. Dengan nama Allah yang Maha Murah lagi Maha Penyayang. Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Pada ayat 101 Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Ya Tuhanku, sesungguhnya Engkau telah menganugerahkan kepadaku sebahagian kerajaan dan telah mengajarkan kepadaku sebahagian takwil mimpi. Ya Tuhan pencipta langit dan bumi, Engkaulah pelindungku di dunia dan di akhirat. Wafatkanlah aku dalam keadaan Islam dan gabungkanlah aku dengan orang-orang yang saleh. Demikian adalah doa Nabi Yusuf alaihissalam. Zalika min anba'il ghaib nuhihi ilaik wa ma kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Pelajaran yang dapat diambil daripada kisah Nabi Yusuf alaihissalam pada ayat yang ke-102, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman yang bermaksud demikian itu adalah di antara berita ghaib yang kami wahyukan kepadamu Muhammad, padahal kamu tidak berada di sisi mereka ketika mereka memutuskan rancangannya untuk memasukkan Yusuf ke dalam perigi dan mereka sedang mengatur tipu daya. Wa ma aktsarun nasi walau harasta bimu'minin. Dan sebahagian besar manusia tidak akan beriman walaupun kamu sangat menginginkannya. Wa ma tas'aluhum 'alaihi min ajr in huwa illa zikrun lil 'alamin. Dan kamu sekali-kali tidak meminta upah daripada mereka terhadap seruanmu ini, dan tidak lain hanyalah peringatan dan pengajaran bagi semesta alam. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamuruna 'alayha wa hum 'anha mu'ridun. Dan banyak sekali tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan di bumi yang mereka lalui, sedang mereka berpaling daripadanya. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Dan sebahagian besar daripada mereka tidak beriman dengan Allah, melainkan dalam keadaan mempersekutukan Allah dengan sembahan-sembahan yang lain. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min 'adzabillah aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Apakah mereka merasa aman daripada kedatangan siksa Allah yang meliputi mereka
atau kedatangan kiamat kepada mereka secara mendadak sedang mereka tidak menyedarinya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Katakanlah Muhammad, inilah jalan agamaku. Aku dan orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan hujjah yang nyata dan maha suci Allah, dan aku tiada termasuk orang yang musyrik. Sadaqallahul azim. Amat benarlah firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha agung. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifad wa al-istifada wal hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Pada bacaan ayat Al-Quran sebentar tadi merupakan penghujung daripada surat Yusuf, yang merupakan satu-satunya surat di dalam Al-Quranul Karim yang menceritakan daripada awal permulaan surat sampai akhirnya adalah tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Setiap Nabi yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran diletakkan dalam beberapa surat, kecuali surat Yusuf. Daripada awal sampai akhir cerita tentang Nabi Yusuf alaihissalam. Penghujung daripada harapan Nabi Yusuf setelah Allah Subhanahu wa ta'ala lantik beliau menjadi Nabi, lalu kemudian adik-beradiknya pun insaf dan juga bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas perbuatannya, dan juga Nabi Ya'qub dan juga istrinya atau ibu kepada Nabi Yusuf pun datang ke Mesir, dan mereka dihimpunkan bersama satu keluarga setelah sekian lama mereka berpisah, dan itu adalah merupakan satu momen yang menggembirakan kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Setelah itu terjadi, Nabi Yusuf mengungkapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan yang terakhir yang diminta oleh Nabi Yusuf setelah mendapatkan kesemua nikmat itu adalah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wahai Allah, matikan aku dalam keadaan Islam dan himpunkan aku bersama dengan orang yang saleh. Meminta mati pada hakikatnya adalah dilarang, bila mana meminta mati itu disebabkan oleh kerana musibah yang menimpa kepadanya, masalah, tekanan dalam hidup, ataupun karena boring dalam hidup. Meminta mati adalah perkara yang dilarang. La yas'alanna ahadukum al-mauta lidurrin massahu. Janganlah ada di antara kamu yang meminta mati disebabkan oleh kerana perkara buruk yang menimpa kepadanya. Kalau dia orang baik, maka nikmati umur yang diberi oleh Allah untuk menambah kebaikan. Kalau dia orang yang jahat, jangan putus asa dengan kejahatan yang dilakukan. Dengan umur yang diberi oleh Allah, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dalam keadaan kebaikan atau dalam keadaan kejahatan. Umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala membawa kebaikan kepada kedua-duanya sekali. Bagi yang baik untuk menambah kebaikan, bagi yang jahat adalah untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi permintaan Nabi Yusuf di sini bukan meminta mati, akan tetapi meminta keadaan ketika mati. Tawaffani musliman, yakni matikan aku dalam keadaan Islam, sama dengan apa yang telah dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu husnal khatimah, mintalah kamu kepada Allah husnul khatimah,
yakni minta keadaan ketika mati, karena mati adalah perkara yang sudah ditentukan, tak seorang pun akan terlepas. Tapi keadaan mati itu adalah seorang tak dapat menjamin dirinya dalam keadaan apa. Kalau matinya confirm, hanya dia tak tahu bila dan keadaan apa dia tak tahu. Makanya meminta kepada Allah mati dalam keadaan Islam atau mati dalam keadaan husnu al-khatimah. Sallallahu husna al-khatimah, kata baginda Rasulullah SAW. Permintaan yang kedua, wa alhiqni bis-shalihin, dan sambungkan saya atau himpunkan saya bersama dengan orang-orang yang saleh. Di akhirat nanti atau di barzakh itu, orang-orang yang saleh akan bersama dengan orang-orang yang saleh hatta di alam barzakhnya. Demikian orang-orang yang jahat akan bersama dengan orang-orang yang jahat di dalam barzakhnya. Maka permintaan yang diminta oleh Nabi Yusuf adalah bersama dengan orang-orang yang saleh, walaupun sudah berada di alam barzakhnya dan juga di akhiratnya atau di syurganya. Walihada ketika salah seorang sahabat Nabi SAW ditanya oleh Rasulullah, salni, yakni mintalah kamu kepada aku. Kata baginda Rasulullah, yakni orang itu telah menunjukkan ihsannya kepada Nabi, maka Nabi pun ingin membalas ihsan dengan ihsan. Maka ihsan yang ingin diberikan oleh Nabi diserahkan kepada orang itu. Na'abu, yakni salni ma syi'ta, mintalah kamu kepada aku apa saja yang kamu mahu, kata baginda Rasulullah. Kemudian kata orang itu mengatakan, as'aluka murafaqataka fil jannah, saya minta kepada engkau untuk dapat menemani engkau di surga. Di sini yang diminta adalah teman, yang diminta bersama dengan seseorang, yaitu yang dimaksudkan di sini adalah baginda Rasulullah SAW. Walaupun syurga ada segala kenikmatan yang luar biasa, tetapi bagi sahabat ini ingin mendapatkan nikmat yang lebih lagi, yaitu bersama dengan Nabi SAW. Dan di situ ada nikmat kebersamaan bersama dengan orang-orang yang saleh. Itulah yang diminta oleh Nabi Yusuf dan itulah yang diminta oleh sahabat-sahabat Nabi SAW. Walihada dalam Al-Quranul Karim, "Man yuti'illah wa rasulah fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa." Orang-orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya, mereka akan bersama, yakni kebersamaan. Bersama dengan siapa? Orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada para nabi, daripada para siddiqin, daripada para syuhada, juga daripada para as-salihin. Adanya nikmat kebersamaan bersama dengan orang-orang yang saleh. Ketika Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahukan jalan Allah yang lurus itu apa? Ihdinas shiratal mustaqim. Berikan kami petunjuk jalan yang lurus. Apa jalan yang lurus? Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan orang-orang yang engkau wahai Allah beri nikmat kepada mereka, yakni orang-orang yang saleh. Itu jalan orang-orang yang lurus pun bersama dengan orang-orang yang saleh. Dengan demikian itulah permintaan yang kedua daripada Nabi Yusuf, bukan hanya mati dalam keadaan Islam sahaja, akan tetapi ingin bersama dengan orang-orang yang saleh. InsyaAllah kita termasuk daripada golongan orang-orang yang mati dalam keadaan Islam, husnul khatimah, dan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama dengan orang yang saleh dan penghulu kepada orang-orang yang saleh, junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab ringkasan Sahih Bukhari, muka surat 119. Muka surat 119. Kitab tentang salat, bab yang ke-32. Bab an-masajid fil buyut, masjid di dalam rumah. An Mahmud bin Rabi' al-Ansari radhiyallahu anhu anna Itban bin Malik wa huwa min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mimman syahida Badran min al-Ansari. Ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, ya Rasulullah, qad ankartu basari wa ana usalli li qaumi fa idza kanatil amtar sal al-wadi alladhi bayni wa bainahum
لم أستطع أن آتي مسجدهم فأصلي لهم ووددت يا رسول الله أنك تأتيني فتصلي في بيتي فأتخذه مصلى قال فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم سأفعل إن شاء الله قال اتبان فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر حين ارتفع النهار فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له فلم يجلس حتى دخل البيت ثم قال أين تحب أن أصلي من بيتك قال فأشرت إلى ناحية من البيت فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر فقمنا فصففنا فصلى ركعتين ثم سلم قال وحبسناه على خزيرة صنعناها له قال فساب في البيت رجال من أهل الدار ذو عدد فاجتمعوا فقال قائل منهم أين مالك بن لخيش أو ابن دكشن فقال بعضهم ذلك منافق لا يحب الله ورسوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقل ذلك ألا تراه قد قال لا إله إلا الله يريد بذلك وجه الله قال الله ورسوله أعلم قال فإنا نرى وجهه ونصيحته إلى منافقين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Diriwayatkan dari Mahmud bin Rabi' Itban bin Malik radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seorang Ansar yang ikut ambil bahagian dalam perang Badar, mengatakan bahawa ia menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Penglihatanku telah kabur dan aku memimpin kaumku untuk mengerjakan solat. Pada waktu di kampungku turun hujan deras, banjir menghalangiku datang ke masjid untuk memimpin mereka mengerjakan solat. Ya Rasulullah, aku berharap anda dapat berkunjung ke rumahku dan mengerjakan solat di sana, sehingga aku dapat menjadikan tempat itu sebagai musalla, tempat untuk mengerjakan solat." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Insya-Allah, jika Allah menghendaki, aku akan memenuhi undanganmu." Itban berkata, hari berikutnya setelah matahari tergelincir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar datang dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta izin untuk masuk. Aku mempersilakannya masuk dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak duduk hingga beliau masuk ke dalam rumahku dan berkata kepadaku, "Di mana anda menghendaki aku mengerjakan solat?" Aku menunjuk sebuah tempat yang telah dipersiapkan untuk itu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri di sana dan berkata, "Allahu Akbar," dan kami semua berdiri mengerjakan solat 2 rakaat, yakni bermakmum di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengakhirinya dengan taslim. Kami meminta Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal untuk mencicipi khazirah yang telah kami persiapkan untuknya. Semua anggota keluarga kami berkumpul di tengah rumah dan salah seorang daripada mereka berkata, "Di mana Malik bin Lukhaishin atau Ibnu Dukshun?" Salah seorang dari mereka menjawab, "Ia seorang munafik dan tidak mencintai Allah dan Rasulnya." Mendengar hal itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Janganlah berkata, yakni menuduh seperti itu. Bukankah kalian pernah menyaksikannya berkata la ilaha illallah semata-mata kerana Allah?" Ia berkata, "Allah dan Rasulnya lebih tahu. Kami melihat dia menolong dan membantu orang-orang munafik." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allah telah mengharamkan neraka untuk orang-orang yang berkata la ilaha illallah kerana Allah semata." Baik. Hadis ini diletakkan oleh Imam Al-Bukhari, Babu al-masajid fil buyut, bab masjid di dalam rumah. Al-Imam Muslim meletakkan hadis ini di dalam bab dalam keadaan uzur boleh tidak sholat di masjid. Hadisnya sama, tetapi tajuknya berbeza. Al-Imam Muslim
meletakkan hadis ini bab keringanan bagi orang untuk tidak sholat berjamaah di masjid kalau ada uzur. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan hadis ini dalam bab atau tajuknya adalah masjid di dalam rumah. Ya? Nanti ada dua tajuk ini ada kaitan dengan hadis tentang menjadikan masjid dalam rumah ataupun boleh meninggalkan sholat berjamaah di masjid dan sholat di rumah karena uzur. Adapun tajuk Al-Imam Al-Bukhari dengan meletakkan al-masajid fil buyut, yang dimaksudkan di sini masjid adalah tempat untuk sholat. Masjid ini secara bahasa artinya tempat sujud, isim makan, tempat untuk sujud. Daripada kata sajada yasjudu, isim makannya adalah masjid, yakni tempat untuk sujud. Ini diambil daripada hadis Nabi SAW tentang 5 perkara yang diistimewakan oleh agama untuk Nabi dan umat Nabi yang tidak diberikan oleh Allah kepada Nabi-Nabi yang lain. Utidu khamsan lam yu'tahunna ahadun min qabli. Aku diberi 5 perkara yang tidak diberikan kepada Nabi-Nabi sebelum aku. Di antaranya adalah nusirtu birru'bi masirata syahrin. Aku diberikan kekuatan oleh Allah, musuh takut kepada aku dalam jarak sebulan belum perang, mereka dah gerun. Kemudian wa uhillat liyal ghanaim, dihalalkan kepada aku harta rampasan perang yang ini tidak halal kepada umat-umat sebelum Nabi SAW. Wa ututu syafa'ata, dan aku diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala asy-syafa'ah. Kemudian setiap nabi diutus kepada kaumnya sahaja, aku diutus oleh Allah kepada seluruh umat manusia. Kemudian yang terakhir adalah wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa turabuha tahura. Dijadikan untuk saya bumi ini masjid dan debunya adalah mensucikan. Keistimewaan yang terakhir tadi, Nabi menyebutkan dijadikan bumi ini masjid. Maksudnya masjid di sini tempat untuk sujud. Di mana saja kamu menjumpai waktu sholat, sholatlah kamu di situ. Yakni di mana saja, walaupun di tempat itu tidak ada tempat khas untuk ibadah, masjid ataupun surau, di mana saja itu akan boleh sholat karena tempat itu adalah merupakan tempat untuk sujud. Ini masjid secara bahasa. Jadi kalau nak dikatakan sejadah itu masjid, boleh. Nak dikatakan tempat kita serban ini masjid, yakni tempat kita menjadikan alas untuk sujud, maka ianya adalah boleh secara bahasa. Tapi secara syarak adalah sebagaimana dalam ilmu fiqh akan disebut, akan dijelaskan tentang masjid itu bangunan yang diwakafkan karena Allah Subhanahu wa taala dan juga digunakan untuk melakukan salat. Maka dengan demikian, masjid yang dimaksudkan dalam tema atau tajuk Al-Imam Bukhari maksudnya masjid dalam rumah. Maksudnya ada apa? Adanya tempat khas untuk sujud. Dalam hal ini diperbolehkan, bahkan digalakkan untuk kita menjadikan di dalam rumah kita tempat khas untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tajuk yang diletakkan oleh Imam Al-Bukhari. Adapun diletakkan oleh Muslim keringanan untuk orang boleh tidak salat di masjid disebabkan oleh karena uzur adalah hadisnya di sini. An Mahmud ibn Rabi' al-Ansari. Perawi hadis ini Mahmud ibn Rabi' al-Ansari, katanya Edban bin Malik. Wa huwa min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mimman syahida Badran min al-Ansar. Edban bin Malik adalah salah seorang sahabat Nabi yang hadir dalam perang Badar dan dia termasuk orang Ansar. Perawi ini memberikan sedikit biografi tentang perawi hadis atau orang yang akan menceritakan hadis itu langsung daripada Nabi SAW. Apa katanya? Edban bin Malik Ansar. Untuk mengetahui identiti seseorang itu muhajirin atau ansar itu adalah perkara yang yang penting. Yang kedua, yang orang kalau dikatakan muhajirin, dia bangga dengan gelarannya muhajirin. Bila mana dikatakan ansar, dia akan merasa terhormat dengan gelarannya sebagai seorang ansar. Maka dengan demikian, perawi itu menyebutkan dia bahagian daripada golongan ansar. Yang kedua, katanya dia ada termasuk orang yang hadir dalam perang Badar. Walaupun Edban bin Malik ini ada keistimewaan yang lain, dia hadir dalam peperangan yang lain,
Bahkan keistimewaannya juga, Itbaan bin Malik ini orang yang dipersaudarakan dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Saya ingat dalam hadis yang sebelum ini kita pernah perbahaskan bagaimana Itbaan bin Malik dengan Sayyidina Umar yang merupakan kawan rapat yang dipersaudarakan, sehingga mereka berpakat satu dengan yang lain, kalau Sayyidina Umar kerja hari ini, Itbaan bin Malik tunggu Nabi, dengar Nabi mengajar sampai akhirnya kalau Sayyidina Umar balik daripada kerja, Itbaan bin Malik beritahu kepada Sayyidina Umar. Esoknya kalau Itbaan bin Malik kerja, Sayyidina Umar standby untuk duduk dengan Nabi SAW. Time balik kerja, Sayyidina Umar cerita kepada Itbaan bin Malik apa yang didapat ilmu daripada Rasulullah. Itu rapatnya hubungan antara Sayyidina Umar dengan Itbaan bin Malik. Tapi perawi ini menyebutkan dua perkara, Ansar dan juga termasuk hadir perang Badar, disebabkan peperangan Badar adalah peperangan terbesar yang Allah berikan anugerah kepada orang yang hadir dalam perang Badar yang tidak diberikan kepada peperangan-peperangan yang lain. Maka disebutkan karena ini peperangan terbesar dan termulia, maka perawi itu mengatakan ini orang mulia, satu dia orang Ansar dan dia hadir dalam peperangan Badar. Orang yang hadir dalam perang Badar daripada para sahabat lebih mulia daripada sahabat-sahabat yang tidak hadir daripada peperangan Badar. Kata baginda Rasulullah ketika ditanya oleh Jibril, ya Muhammad, apa yang kamu tengok, apa penilaian kamu tentang sahabat-sahabat yang hadir dalam perang Badar? Kata Nabi, mereka adalah orang yang terbaik. Maka Jibril mengatakan, malaikat yang ikut dengan kami juga pada perang Badar merupakan malaikat terbaik kepada malaikat-malaikat yang tidak hadir dalam peperangan Badar. Dan kejadian itu yang mengangkat derajat para sahabat dari segi kemuliaannya berbandingkan kepada sahabat-sahabat yang lain. Maka perawi di sini mengatakan dia seorang yang hadir dalam perang Badar dan orang Ansar. Datang kepada Nabi SAW dan mengatakan, ya Rasulullah, mata saya ini tidak dapat melihat, yang sudah macam kelabu, tidak boleh nak jalan menggunakan pandangannya disebabkan oleh kerana kelabu. Dan beliau ini, Itbaan bin Malik, adalah seorang yang menjadi imam di kampungnya. Sementara antara rumah dengan masjidnya itu jaraknya memerlukan masa dan juga memerlukan orang yang mudah untuk berjalan untuk sampai ke masjid yang Itbaan bin Malik awalnya menjadi imam di tempat tersebut. Tetapi karena matanya tidak dapat melihat, maka Itbaan bin Malik mengatakan kepada Rasulullah, saya tidak dapat melihat lagi, kelabu mata saya. Kebiasaan saya menjadi imam kepada orang kampung saya di masjid. Bila mana hujan turun, yakni walaupun dia masih dalam keadaan kelabu matanya, kalau hari-hari biasa masih boleh pergi. Tapi problemnya kalau hujan turun dan banjir, di situ dia tak boleh kawal. Mungkin jatuh, mungkin tergelincir, apa saja boleh jadi. Sebabkan pandangannya. Fa idza kanat al-amtar, bila mana hujan turun dan air itu akan menggenang, maka terhalanglah saya untuk sampai ke masjid dan mengimamkan bersama dengan orang-orang kampung saya. Ini yang sesuai dengan tajuk yang diletakkan oleh Halimah Muslim tadi. Keringanan untuk tidak pergi ke masjid disebabkan oleh kerana adanya keuzuran. Apa keuzurannya? Satu, tidak dapat melihat. Yang kedua adalah banjir. Tidak dapat melihat bukan satu-satunya alasan untuk tidak pergi ke masjid, tapi yang menjadi alasan utama tidak dapat melihat dan banjir. Itbaan bin Malik mengatakan di sini dua sebab, tidak dapat melihat dan banjir. Kalau tidak dapat melihat sahaja, baginda Rasulullah pernah mengingatkan kepada Sayyidina Abdullah ibn Ummi Maktum. Ketika bertanya kepada Rasulullah, saya tak boleh pergi ke masjid sebab saya tak boleh melihat. Kata baginda Rasulullah, kamu boleh sholat di rumah. Maka kata Abdullah bin Ummi Maktum, ketika nak balik dipanggil lagi oleh Nabi SAW. Ketika kembali lagi, adakah kamu dengar seruan adzan? Dia mengatakan, ya saya dengar. Kalau begitu kamu kena mesti sholat di masjid. Tentunya ini bagi orang yang tidak dapat melihat, untuk datangnya walaupun tidak dapat melihat tapi mudah untuk datang, masih diminta untuk datang pergi ke masjid. Mata kita sehat, tak ada apa-apa, tengok masjid, assalamualaikum saja macam. Masjid ada haknya.
falhasil, hadis ini kemudian Itban bin Malik menceritakan kalau dirinya tidak dapat melihat dan kalau hujan saya tak boleh pergi ke masjid. Maka saya berkeinginan, wahai Rasulullah, untuk menjemput Tuhan datang ke rumah saya dan sholat di satu tapak, dan saya akan jadikan tempat sholat Tuhan sebagai surau atau masjid untuk saya. Di sini beberapa perkara yang perlu untuk diambil pelajaran. Yang pertama, bolehkah seseorang meletakkan satu tempat di situ saja dia nak sholat? Yakni nak menghaskan satu tempat dan hanya di situ saja dia akan sholat. Jawabannya adalah bila mana itu di masjid atau di surau yang menjadi tempat awam, publik, di sini tidak diperbolehkan. Disebabkan adanya larangan dalam hadis Nabi SAW dalam Sunan Abi Dawud, tak boleh al-itan. Al-itan, nak meletakkan satu tempat, ini aku punya. Sebab ini adalah masjid wakaf ataupun ini surau publik. Siapa saja yang datang awal, dia berhak untuk berada di tempat tersebut. Yang kedua sebabnya tidak diperbolehkan adalah kalau dia hanya sholat di sini sahaja, sementara kita digalakkan untuk sholat di banyak tempat atau di banyak tapak. Karena setiap tapak yang kita sholat, tempat itu akan menjadi saksi nanti di hari kiamat kalau pernah dilakukan ibadah di atas tapak tersebut. Dengan banyaknya tempat kita sholat, banyaknya tempat yang menjadi saksi kepada Allah akan kebaikan yang kita buat. Di sini dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbaraha." Di hari kiamat nanti, ini bumi akan cerita berita orang yang ada di atas bumi dahulu. Apa saja yang diperbuat oleh orang di atas muka bumi ini akan menjadi saksi. Kalau baik-baik, kalau buruk-buruk. Jadi bumi akan menjadi saksi. Sebanyak mana kita salat di atas bumi ini, sebanyak itu tempat itu akan menjadi saksi kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat apa itu? Dalam surat Ar-Rum saya ingat. Ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fama bakat 'alaihimus samaa'u wal ardu wa ma kanu munzarin." Langit dan bumi tidak menangisi kepergian Firaun. Langit dan bumi tidak menangisi kepergian Firaun. Kalau begitu mafhumnya, kalau Firaun ketika mati langit dan bumi tidak menangis, lalu bumi dan langit ini menangis atas kepergian siapa? Karena ini pemberitahuan langit dan bumi tidak menangis waktu Firaun ditenggelamkan oleh Allah. Kalau begitu langit dan bumi menangisi siapa? Kalau Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu karramallahu wajhah mengatakan, idza matal mu'min bakat 'alaihi mawdhi'an. Kalau orang beriman meninggal dunia, dua tempat akan menangisi. Yang pertama adalah mawdhi' fis sama', di langit, tempat di langit. Apakah tempat di langit? Tempat laluan amal perbuatan orang itu. Amal perbuatan manusia yang diangkat pergi ke langit dan ada laluannya. Kalau orang yang beramal meninggal dunia, laluan itu dah tak dilalui lagi oleh amal, maka tempat itu menangis sebab tidak menjadi jembatan laluan amal yang saleh. Yang kedua, mawdhi' fil ard, tempat di bumi. Mawdhi' sujud, tempat sujud. Oleh karena demikian, para ulama mengatakan memperbanyak tempat untuk kita salat, tempat ibadahnya, tempat sujudnya adalah digalakkan. Ini kalau di mana, di musala, di surau, maka tidak diperbolehkan nak blok, nak book satu tempat, kecuali bila mana dia i'tikaf di masjid, kemudian dia pasang sejadah atau pasang dia punya serban atau letakkan dia punya barang. Kalau dia nak pergi bilik air ataupun nak pergi tempat yang memang dia mesti keluar sekejap dan memang akan patah balik, dalam hal ini diperbolehkan. Sebab dia datang awal, dia keluar hanya untuk darurat. Tapi kalau dia letakkan sejadah, dia balik pergi ke hotel. Biasanya kalau di Masjidil Haram situ, ada di Medina orang i'tikaf.
supaya dapat soft yang depan, diletakkan sejadah, dia boleh pergi hotel, tidur di hotel. Tapi sejadahnya orang nak lalu situ, ya ada orang, padahal orang yang di hotel tidur. Ini macam ini tak boleh, sebab dia nak book tempat yang bukan dia punya. Lagipun dia keluar bukan untuk darurah, tapi perkara yang bukan merupakan darurah. Maka dalam hal ini meletakkan atau nak blok tempat di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dia tinggalkan, pergi ke tempat yang tak ada sebab langsung untuk dia keluar daripada masjid, maka dalam hal ini mengambil tempat itu tidak diperbolehkan. Ini an-nahyu anil iltam, yakni larangan untuk nak book atau blok satu tempat di rumah Allah, orang lain tak boleh duduk di situ. Tidak diperbolehkan kecuali bila memang kalau dia memang datang awal dan dia pergi ke tempat untuk hajatnya yang darurat. Ini kalau di tempat yang publik. Tapi kalau di rumah, kita digalakkan untuk adanya satu tempat untuk dijadikan surau, tempat untuk sujud. Seperti mana dalam hadis seperti ini. Baginda Rasulullah SAW bersabda, jangan kamu jadikan rumah kamu macam kubur, yakni tak ada ibadah. Diperintahkan untuk dilakukan aktiviti ibadah dan diperbolehkan di rumah kita untuk letakkan atau dipilih satu tempat, walaupun hanya cukup untuk satu orang di situ untuk kita salat, dan tempat itu adalah menjadi masjid kepada kita, yakni di dalam rumah. Hadza cerita Edban bin Malik. Katanya, saya ingin menjemput tuan untuk sholat di rumah saya, dan tempat sholat tuan saya akan jadikan mushola. Satu yang pelajaran yang perlu kita ambil, apa hukum menjadikan satu tempat dalam rumah tempat untuk sholat atau masjid? Saya sudah jelaskan. Yang kedua yang perlu diambil iktibar, Edban bin Malik di sini bukan hanya ingin letak tempat untuk dijadikan surau, tapi ingin mengambil keberkatan orang yang barakah untuk sholat di tempat itu, sehingga dia dapat dua keberkatan. Keberkatan tempat untuk dijadikan tempat ibadah, keberkatan orang yang sholat di tempat itu untuk mendapatkan keberkatan orang yang saleh. Al-Imam An-Nawawi mengatakan dalam ketika mengomentari tentang hadis ini juga mengajarkan tentang at-tabarruk bi atharis salihin, mengambil barakah daripada peninggalan atau bekas orang-orang yang saleh. Dan ini adalah merupakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baik. Ini adalah berkenaan dengan pelajaran yang diambil daripada kata-kata Edban bin Malik. Faqala, kemudian Nabi SAW ketika dijemput untuk salat di rumah Edban dan dijadikan tempat itu sebagai tempat diambil barakah, Nabi mengiyakan, sa'af'alu insyaallah, saya akan datang insyaallah, sebagai pembenaran orang ambil berkat daripada orang-orang yang saleh. Kalau tidak, Nabi akan tolak dan akan diberitahu. Tapi Nabi menjawab, saya akan datang insyaallah. Atas dasar apa Nabi akan datang? Atas dasar jemputan dari Edban untuk sholat di rumah Edban, dan dijadikan tempat sholat Nabi masjid ataupun surau di dalam rumah Edban bin Malik. Nah, ambil berkat Nabi SAW. Nabi kata, ya insyaallah saya datang. Ini adalah pengesahan daripada Nabi tentang orang-orang mengambil al-barakah. Kemudian dia mengatakan insyaallah, yakni digalakkan seseorang bila mana janji sesuatu maka diiringi dengan insyaallah. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Jangan kamu berkata kepada sesiapapun juga aku buat esok, kecuali bila mana diiringi dengan insyaallah. Ya salam. Itu surat Al-Kahfi ketika turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebabnya adalah tidak disebut insyaallah, supaya orang mengambil kira pentingnya mengucap insyaallah bila mana kita berjanji. Tapi bukan ikut janji. Kita di zaman sekarang nih, kalau tak mau datang dia kata insyaallah. Kalau mau datang dia kata ya, pasti saya datang. Walaupun dia tak tahu akan mampu datang atau tak boleh datang.
Ayat surat Al-Kahfi yang menyebutkan dan itu ingatan daripada Allah kepada Nabi adalah disebabkan karena Nabi terlupa atau karena Nabi sudah punya harapan yang begitu pasti dengan jawaban yang akan diberikan oleh Allah atas soalan daripada orang-orang Quraisy, yang dengan jawaban Nabi orang Quraisy akan masuk Islam. Beberapa orang Quraisy datang kepada Nabi dan bertanya 3 soalan tentang Ar-Ruh, tentang Ashabul Kahfi, dan juga tentang Dzulqarnain. 3 soalan ini diambil oleh orang-orang Quraisy daripada Yahudi. Katanya mengatakan, ya sekalian orang-orang Yahudi, kamu mendakwa agama kamu ini adalah datang daripada langit. Di tempat kami pun ada orang mendakwa agamanya datang daripada langit. Adakah ada kesinambungan, ada hubungan antara agama kamu dan agama Nabi yang mendakwa di tempat kami mendatangkan agama daripada langit? Kata Yahudi mengatakan, tanya kepada dia 3 soalan. Kalau dia jawab, memang agamanya datang daripada langit. Apa 3 soalan itu? Ya tadi itu, Ar-Ruh, Ashabul Kahfi, dan juga Dzulqarnain. Mereka datang kepada Nabi, tanya soalan itu. Kata Nabi, esok saya jawab, tanpa menyebut insya Allah. Esok tak datang jawaban, lusa tak datang, sampai 15 hari lebih kurang baru turun surat Al-Kahfi. Di celah-celah ayat itu turun, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Jangan kamu mengatakan terhadap sesuatu yang kamu nak buat, saya akan buat esok, kecuali kamu mengatakan insya Allah. Lihat, kalau kita berkata sesuatu aku buat, kita jawab, kita lengkapkan dengan mengucap insya Allah. Kalau terlupa nak ucap insya Allah saat ini dan ingat kemudian, masa ingat, sebut insya Allah. Walaupun kita dah confirm, walaupun kita dah pasti, tetap diiringi dengan insya Allah. Kata Nabi, sa'af'alu insya Allah. Qala Idban, faghada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idban berkata, kemudian Nabi pagi-pagi itu datang bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq hina irtafa'an nahar, ketika siang mulai naik, yakni antara terbit matahari dan sebelum waktu istiwa, yakni matahari tengah, waktu duha lah lebih kurang. Fasta'dana Rasulullah, maka Nabi meminta izin untuk masuk ke rumah Idban. Yang dijemput oleh Idban baginda Rasulullah, yang datang Rasulullah dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Apa hukum orang datang kalau tak dijemput? Tengok jemputannya dulu. Kalau jemputan itu jemputan umum, memanglah. Kalau jemputan khusus, orang yang menjemput kita kenal betul, dan kita tahu kalau kita bawa orang dia tak marah. Dalam hal ini kita boleh bawa dengan meyakini atau dengan husnudzan, orang ini tidak akan komplain atau tidak akan marah. Kecuali kalau jemputan itu seperti walimatul urusi, yang itu mungkin karena jemputan mendatanginya wajib. Jadi kalau tidak bawa orang kena bagi tahu kepada tuan rumah. Ini adalah bahagian daripada ada baginda Rasulullah membawa Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan meminta izin masuk ke dalam rumah, dan di sini adalah bahagian daripada adab yang perlu kita ambil. Masuk ke rumah orang mesti meminta izin. Ada 2 perkara penting seseorang bila datang ke rumah orang lain. La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum illa an tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Jangan kamu masuk rumah orang yang bukan rumah kamu kecuali kamu minta izin dan ucap salam. 2 perkara. Izin satu hal, salam satu hal. Bukan merupakan orang mengucap salam sudah berarti izin. Assalamualaikum terus masuk dalam. Tak, belum. Salam itu untuk memberitahukan tetamu ada di luar. Minta izin adalah mohon keizinan untuk masuk ke dalam. Salam pemberitahuan, izin adalah minta izin untuk masuk ke dalam. Melihat dalam hadis Nabi SAW ketika orang datang ke rumah Rasulullah dan terus masuk terus ke dalam, nyelonong orang kata, dapat pintu terbuka dia masuk.
Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diajak sini. Dibawa keluar lagi oleh Nabi, kemudian diajarkan kalau kamu masuk rumah orang lain, ucapkan salam, lalu kemudian tanya, "Adkhul? Boleh saya masuk?" Itu minta izin. Faham dong? Kecuali kalau itu rumah kita, tak perlulah kita minta izin rumah sendiri. Faham dong? Akan tetapi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, saya ingat, salah seorang istri sahabat Nabi datang kepada Rasulullah mengatakan, "Ya Rasulullah, kami berada di rumah ini, terkadang berada dalam satu keadaan yang kami malu juga dinampak oleh suami. Sementara suami datang tanpa minta izin, rumahnya sendiri. Pada dasarnya memang tidak perlu minta izin, tapi kata baginda Rasulullah, alangkah baiknya kalau memberikan isyarat." Makanya sahabat itu ketika datang ke rumahnya, dia memberikan isyarat, yakni supaya di dalam itu tahu kalau pasangannya datang. Mungkin belum berhias, mungkin supaya nampak kemas sikit, mungkin supaya ada sebab-sebab tertentu yang perempuan itu biasanya ingin dilihat lebih sempurna. Falhasil, kalau rumah itu rumah orang, wajib minta izin dan mengucap salam. Di dalam ketika meminta izin, tentunya kebiasaannya orang yang di rumah itu akan tanya sebelum diberi izin masuk, akan tanya dulu siapa yang minta izin. Oleh karena satu hari baginda Rasulullah ketika didatangi oleh seseorang, kemudian ditanya, setelah mengucapkan salam ditanya, "Siapa?" Dia jawab, "Saya." Kata Nabi, "Ana." Yani Nabi ulang kalimat itu dengan nada tidak suka. Ini kalau ditanya bagi tahu fulan bin fulan atau Abu fulan atau Ibnu fulan, baru yang di dalam rumah itu tahu siapa yang datang. Kalau saya, semua yang datang pun saya. Yang diperkenalkan, tidak mencukupi untuk memberitahukan kepada tuan rumah hanya dengan mengucapkan kalimat saya. Fahim dong hakada. Ada masuk rumah meminta izin, kemudian tentunya mengucapkan salam. Kalau Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri ketika datang ke rumah Sayyidina Umar bin Khattab, dia ucapkan Assalamualaikum, tak dijawab. Assalamualaikum, tak dijawab. Assalamualaikum, tak dijawab 3 kali. Lepas itu dia tinggalkan. Dipegang oleh Sayyidina Umar. "Kenapa kamu pergi?" "Karena saya ucap salam 3 kali, kamu tak jawab, aku tinggalkan. Aku mendengar Rasulullah bersabda, kalau orang pergi rumah orang ucap salam 3 kali tak dijawab, maka adalah kamu tinggalkan." Kata Sayyidina Umar pegang macam ni, "Daripada mana hadis kamu dapat? Engkau kena mesti bawa saksi, kalau tidak aku sebat engkau." Maka didatangi beberapa sahabat dan menjadi saksi juga. Sayyidina Umar ingin memastikan agar supaya tidak menisbahkan kepada Nabi apa-apa yang bukan daripada Nabi SAW. Bahagia daripada ada orang pergi ke rumah orang lain, hendaklah dia tidak marah kalau dihalau. Allah, dihalau tak boleh marah. Kalau dalam Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum." Kalau kamu datang rumah orang dan orang tua rumah itu kata balik, tak buka pintu, farji'u, balik, huwa azka lakum. Baliknya kamu ketika dihalau itu akan membawa kesucian kepada kamu. Kata salah seorang ulama mengatakan, aku teringin sangat pergi rumah orang dan dihalau, supaya dapat itu tazkiyah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab Allah menjanjikan azka lakum ketika dihalau. Mana ada orang akan seronok kalau dihalau? Tapi hanya orang yang mampu membaca perbuatan itu daripada iman, dia akan merasa selesai bila dihalau. Padahal Pak jamaah tabligh, orang jamaah tabligh kalau dia ingin panggil rumah orang umpamanya kadang-kadang dihalau, dia menikmati akan ayat ini. Huwa azkarakum. Faham dong? Kalau dihalau jangan marah kan. فغدا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين ارتفع النهار فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له.
Nabi minta izin, aku bagi izin. Bermakna ada jawaban daripada tuan rumah memberikan izin. Falam yajlis hatta dakhala al-baita. Maka Nabi masuk ke dalam rumah dan tidak duduk. Lalu Nabi berkata, di mana kamu mahu saya sholat? Yang dimasuk tidak langsung duduk. Nabi terus kepada inti untuk apa Nabi dijemput. Itu yang didahulukan oleh Nabi SAW. Di sini ada fiqhul awlawiyat, yakni kita mendahulukan yang utama. Dia jemput untuk salat, maka Nabi ingin dipenuhi dahulu hajat tuan rumah. Dalam hadis yang lain, Anas bin Malik menceritakan bahwasanya baginda Rasulullah dijemput ke rumah satu orang untuk makan. Maka Nabi duduk makan. Setelah makan cuci tangan, jom kita salat. Bukan salat fardu. Di sini ketika Nabi dijemput untuk makan, Nabi makan dulu, lalu Nabi salat. Hadis yang sekarang kita baca, Nabi dijemput untuk salat, baru Nabi salat dulu, baru terus makan. Karena dia dihidangkan makanan di sini kan. Tapi adakah Nabi makan dulu atau salat dulu? Apa jemputannya? Jemputannya salat, Nabi salat dulu baru makan. Dari riwayat Anas bin Malik, Nabi dijemput untuk makan, makan dulu baru Nabi salat. Dipenuhi hajat tuan rumah. Qal aina tuhibbu an usalli min baitik? Di mana kamu mahu saya salat di rumah kamu? Qala fa asyartu lahu ila nahiyatin min al-baiti. Maka saya tunjuk di penghujung rumah saya situ. Kata Edban bin Malik, maka Nabi berdiri dan Nabi salat dan Nabi mengucapkan Allahu Akbar, yakni Nabi salat. Kemungkinan besarnya salat itu salat sunnah duha. Nak dikatakan subuh bukan waktu subuh, nak katakan zuhur belum waktu zuhur, nak salat qadha Nabi tak ada hutang. Pastinya adalah salat sunnah. Adakah duha salat sunnah mutlak? Allahu a'lam. Kedua-duanya pun juga termasuk daripada salat sunnah. Intinya Nabi melakukan salat sunnah dan salat sunnah yang dilakukan oleh Nabi diikuti oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, diikuti oleh Edban bin Malik dan beberapa orang yang ada bersama dengan baginda Rasulullah ketika itu. Diambil kesimpulan di sini, salat sunnah yang sepatutnya dilakukan secara bersendirian tidak salah bila mana dilakukan secara berjamaah. Kalau sunnahnya pada waktu ini salat sunnah mutlak, Nabi salat berjamaah. Kalau ianya adalah salat sunnah duha, Nabi pun juga lakukan secara berjamaah. Faham? Makanya salat sunnah kadang-kadang salat tahajud, ya kan? Salat tahajud dilakukan secara berjamaah, salat tasbih dilakukan secara berjamaah. Walaupun dasarnya adalah dilakukan secara bersendirian. Nah, فأشرت إلى ناحية البيت فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقمنا فصرفنا فصلى ركعتين ثم سلم. Nabi salat 2 rakaat kemudian Nabi salam. Kemudian wahabasnahu ala khaziratin sana'naha lahu. Dan kami tahan Nabi di rumah dengan hidangan makanan yang kami hidangkan untuk Nabi. Yakni supaya ini bukan calang-calang tamu. Ini peluang besar Nabi datang ke rumah salah seorang sahabat. Maka sahabat ini pandai, cerdik, supaya Nabi, waktunya Nabi pun berharga juga. Jadi kalau diminta untuk datang salat, mungkin selepas salat Nabi pergi, tapi dihidangkan makanan dulu, biar lama di rumah. Wahabasna lahu, kami tahan Nabi, habasnahu, kami tahan Nabi ala khaziratin, yakni makanan. Dan ini adalah bahagian daripada hak tetamu dilayan dengan hidangan. Maka yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia menghormati kepada tetamunya. Penghormatan kepada tetamu salah satunya adalah dengan hidangan. Tapi yang utama penghormatan kepada tetamu adalah layanan untuk menyambut, supaya tetamu itu ketika datang, tetamu itu happy, nampak ceria. Tuan rumah tuh kalau sambut tetamu datang, ahlan wa sahlan, selamat datang, nampak muka ceria, senyum. Jangan nampak garang macam tu, tamu dah takut dulu masuk rumah.
Tapi keceriaan itu bahagia daripada penghormatan kepada tetamu. Fahim dong? Wa habasnahu ala khaziratin sana'naha lahu. Lihada Sayyidina Ibrahim alaihi salam ketika didatangi oleh malaikat. Faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun. Malaikat ucap salam, dijawab oleh Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Ibrahim mengedepankan hanif. Diberikan oleh Nabi Ibrahim hidangan, namanya hidangan hanif. Jenis masakan yang paling istimewa pada waktu itu adalah hanif, daripada daging lembu, yang dihidangkan oleh Nabi Ibrahim kepada dua tetamu yang tak dikenali. Tetamu itu malaikat. Nabi Ibrahim tak tahu kalau itu malaikat. Tamu yang tak dikenali, hidangannya istimewa. Dari hormatnya Nabi Ibrahim kepada tetamu, dan juga dari inginnya mendapatkan penghargaan dari Allah dengan layan kepada tetamu, sehingga dikatakan Nabi Ibrahim ini tidak pernah makan kecuali bersama dengan orang lain. Sehingga satu hari ketika dia hidangkan makanan dan makan seorang, dia cari orang untuk temankan dia makan, cari tetamu. Siapa saja tepi jalan panggil, "Cuma makan ke rumah saya." Satu hari dari panggil satu orang untuk makan, ditanya, ternyata dia orang kafir. Kata Nabi Ibrahim, kafir, tak mau. Tak lama datang teguran dari Allah. Kali Ibrahim, kenapa kau tidak pelawak dia makan bersama dengan kamu? Kalau kata Nabi Ibrahim, ya Allah, kafir. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, dia kafir kepada aku daripada dulu aku bagi dia makan. Bukan kafir kepada engkau pun, kepada aku. Aku bagi makan. Likulli dzi kabidin rabbatin sadaqah. Setiap suapan kepada apa saja yang mempunyai jantung yang bergerak akan dianggap sedekah. Jangankan manusia kafir, hatta kepada binatang. Orang yang punya tanaman, padi, apa semua yang dimakan oleh burung. Setiap biji yang dimakan, yang punya sawah itu, yang punya kebun akan dapat ganjaran dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dijadi orang itu oleh Nabi Ibrahim. Jumpa, cuk kita makan. Kata orang itu, tadi kau halau aku, sekarang kau panggil pasal apa? Diberitahukan oleh Nabi Ibrahim akan teguran Allah Subhanahu wa ta'ala kepadanya, maka dia pun akhirnya masuk kepada Islam. Nah, ini dirinya orang kafir. Ini adalah Rasulullah ketika tidak memberi makan kepada orang kafir. Yang kafir itu masih ditunjukkan oleh Allah bagaimana kasih sayangnya kepada si kafir tadi dengan menegur kepada Nabi Ibrahim. Fahim tuh. Idan fama labitha an jaa bi'ijlin hanif. Dalam Al-Quran, ketika dua malaikat datang ke rumah Nabi Ibrahim, tak lama tamu itu datang, Nabi Ibrahim sudah mengedepankan ijlin hanif, yakni hidangan daging yang menunya hanif. Kita kalau pergi restoran Yaman ada menu hanif. Allah alam sama dengan orang yang dulu ke atau tidak, tak tahu. Kita orang Mekah saya syukri tahu itu. Dan dalam hal ini kalimat dalam Al-Quran fama labitha, yakni tak lama menunggu tetamu itu, melainkan sudah dihidangkan makanan. Artinya apa? Jangan sampai tetamu tunggu lama untuk menunggu hidangan. Terus datang, kalau memang dijemput untuk makan, terus hidangkan makanan. Baik, panjang itu masalah tamu kita akan bahaskan bila mana sampai kepada babnya. Qal fathaba fil baiti rijalun min ahli ad-dari dzau adadin fajtama'u. Maka ketika jiran-jiran di sekeliling itu mengetahui kalau baginda Rasulullah ada di rumah Itbaan bin Malik, semua datang. Walaupun tak dijemput. Dan dalam hal ini diperbolehkan bila mana rumah seseorang didatangi oleh orang yang mulia, rumah sekeliling untuk datang meraihkan orang yang mulia tadi.
Tapi jangan menuntut apa-apa daripada tuan rumah, karena datangnya untuk menambil keberkatan daripada orang yang mulia tadi. Faham dong? Hakadha Imam An-Nawawi mengatakan istihbab li ahli al-mahallati wal jiran idza warada rajulun salih fi manzilin an yajtami'u lahu. Kata Imam An-Nawawi mengatakan demikian digalakkan bila mana ada orang saleh berada di sebuah rumah di satu kampung, orang kampung hendaklah datang meraihkan orang yang saleh tadi. Untuk apa? Untuk mendengarkan dia punya nasihat, untuk mendapatkan dia punya doa, untuk mendapatkan manfaat daripada orang yang soleh. Nah, maka mereka datang semua. Kemudian baginda Rasulullah SAW duduk sambil makan dan sembang-sembang dengan para sahabat. Kemudian salah seorang daripada mereka bertanya, Aina Malik ibnu Ad-Dukhayshin atau Ad-Dukhshun atau Ad-Dikhshin. Seorang sahabat Nabi SAW dalam beberapa kitab sirah atau kitab sejarah memberitahukan Malik ibn Dukhshun ini adalah salah seorang yang hadir dalam perang Badar, yakni orang yang mulia juga. Yang ketika itu mungkin rumahnya dekat di situ, tapi masa itu tidak ada. Maka ditanya, mana itu Malik ibn Dukhayshin? Ini bahagian daripada sifat prihatin atau ambil berat tentang kawan, tentang jiran, tentang sahabat. Kalau tidak ada, tanya kenapa, kemana dia pergi, kenapa tak datang. Sifat yang perlu ada kepada orang-orang beriman ini, ambil tahu bukan fudul, yakni bukan nak campur tangan dalam urusannya, tapi nak memberikan perhatian. Orang yang fudul nak ambil tahu karena nak tahu kekurangannya, tapi orang yang prihatin nak ambil tahu orang untuk dibantu, untuk ambil berat. Macam mana kita ambil berat kepada ahli keluarga kita, kepada kawan pun kita pernah perlu ambil berat. Kenapa tidak hadir? Kenapa berubah? Kenapa masam? Kenapa bersusah? Perlu ambil tahu untuk membantu. Itu adalah sifat yang perlu ada kepada orang Islam. Ambil tahu untuk membantu. Baginda Rasulullah ketika duduk dengan para sahabat, ketika tidak datang Malik ibn Dukhshun atau Dukhayshin, ditanya, mana Malik ibn Dukhshun atau Dukhayshin? Mungkin yang bertanya adalah Idban bin Malik sendiri, tuan rumah. Faqala ba'duhum, sebahagian daripada mereka mengatakan, dzalika munafiqun la yuhibbullaha wa rasulah. Malik bin Dukhshun itu adalah seorang munafik yang tidak cinta kepada Allah dan Rasulnya. Allah, sahabat Nabi hadir perang Badar ini. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW, la taqul dzalik, kamu jangan berbicara begitu. Bukankah kamu mengetahui kalau dia mengucap la ilaha illallah ikhlas karena Allah? Kemudian yang mengatakan kalau Malik bin Dukhshun itu munafik mengatakan Allahu a'lam, saya tak tahu. Dalam Sahih Muslim dikatakan, saya bacakan nas hadisnya, ketika ditanyakan tentang Malik bin Dukhshun, dijawab dia adalah orang munafik dan mengatakan waddu annahu da'a alaihi fahalaka. Sahabat yang hadir dalam rumah Idban bin Malik itu mengharapkan Nabi mendoakan kehancuran kepada Malik bin Dukhshun karena tuhmahan daripada sahabat tadi kalau Malik bin Dukhshun adalah golongan orang-orang munafik. Kata perawi hadis, mereka mengharapkan Nabi mendoakan kebinasaan, yakni kehancuran kepada Malik ibnu Ad-Dukhshun. Waddu annahu asabahu syarrun. Mereka mengharapkan kalau Malik ibnu Dukhshun ini ditimpa musibah. Ditimpa musibah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengeluarkan satu keputusan. Alaysa syahada la ilaha illallah wa anni rasulullah? Bukankah dia naik saksi tiada Tuhan selain Allah dan aku adalah utusan Allah? Kata orang yang mengatakan tadi kalau dia munafik dan mengharapkan kebinasaan serta kehancuran
kepada Malik bin Dukhshun, mereka menjawab, sesungguhnya dia berkata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tapi bukan dalam hatinya. yakni masih tidak mau menerima tentang kesaksian Malik bin Dukhshun. Maka Nabi mengulang sekali lagi kata baginda Rasulullah, la yashhad ahadun la ilaha illallah wa anni Rasulullah, atau tidak ada seorang yang mengucap la ilaha illallah dan aku adalah Rasulullah, melainkan tidak akan disentuh oleh, artinya tidak akan tidak akan masuk ke dalam neraka. Artinya memberitahukan kalau dia adalah orang yang mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kata Anas bin Malik mengatakan, fa'ajabani hadal hadis. Hadis ini menakjubkan saya. Berita gembira daripada Nabi orang yang mengucap la ilaha illallah dan Nabi Muhammad adalah Rasulullah, maka dia tidak akan tidak akan disentuh oleh api neraka. Anas bin Malik yang gembira dengan hadis ini mengatakan kepada putranya, catat hadis ini. Di dalam kaidah usul fiqh dikatakan al-hukmu 'ala syai' far'un an tasawwurihi. Al-hukmu 'ala syai' far'un an tasawwurihi. Menghukum ke atas sesuatu itu bergantung kepada gambaran orang yang menghukum. Menghukum kepada sesuatu bergantung kepada gambaran orang yang menghukum. Kalau gambarannya betul, hukumannya betul, penilaiannya betul. Kalau tasawurnya salah, gambarannya salah, hukumnya konform salah. Oleh sebab itu, hadis ini membicarakan tentang bagaimana seseorang itu bila mana ingin menghukum mesti dibuktikan tasawurnya, gambarannya, dasarnya adalah betul supaya hukumnya betul. Kalau seseorang nampak maaf cakap ya, kalau ini nampak umpamanya Allah, bukan saya tapi orang lain, kalau nampak ini warnanya agak kuning, nampaknya arak. Orang lain nampak arak, padahal ini apple. Karena dia nampak bayangan dia itu arak, maka akan menghukum ini arak. Macam mana dia menghukum itu arak? Bayangan dia. Sahabat Nabi ketika melihat kepada Malik bin Dukhshun tadi rapat dengan orang-orang munafik, maka bayangannya dia termasuk orang munafik. Makanya dikatakan di sini ketika ditanya bagaimana Malik bin Dukhshun, dijawab langsung dia adalah orang munafik yang tidak cinta kepada Allah dan Rasulnya. Kata Nabi, kamu tak boleh berkata begitu. Bukankah dia mengucap la ilaha illallah ikhlas karena Allah? Mereka menjawab, hanya Allah dan Rasulnya sahaja yang tahu. Sesungguhnya kami melihat dia rapat dan memberi nasihat kepada orang-orang munafik. Dekatnya dengan orang-orang munafik dalam bayangan sahabat Nabi ini adalah orang golongan daripada munafik. Far'un an tasawwurihi, al-hukmu 'ala syai' far'un an tasawwurihi. Menghukum seseorang dengan sesuatu bergantung kepada penilaiannya, gambarannya dia terhadap orang itu. Tapi ini disalahkan oleh Nabi disebabkan oleh kerana tasawwurnya tidak menepati kepada yang benar. Fahim dong? Orang kalau duduk dengan orang Yahudi tidak boleh untuk dikatakan dia seorang Yahudi. Kalau duduk dengan orang Kristen, maka tidak boleh untuk dikatakan Kristen. Bukan hanya duduk dan rapat dengan seseorang termasuk daripada golongan orang itu. Mungkin untuk adanya tuhmahan, mungkin ya. Tapi nak menisbahkan tuhmahan itu benar adalah kita tidak boleh untuk mengiyakan sehingga terbukti kalau dia termasuk daripada golongan tersebut. Walihada kata baginda Rasulullah SAW, ittaqu mawadhi'at tuham. Hati-hatilah kamu daripada tempat-tempat yang kamu boleh dituhmah kalau berada di tempat itu. Jangan berada di satu tempat yang kalau kamu ada di tempat
akan tuduh disebabkan perbuatan kamu. Berhati-hati untuk tidak berada di satu tempat yang orang boleh tuhmah adalah satu perkara yang penting. Tetapi menuduh juga kepada orang yang berada di satu tempat kalau dia termasuk daripada golongan itu juga tidak menepati kebenaran sehingga terbukti kebenarannya. Ini dalam maudhi' adzan atau prasangka. Dalam hal ini tidak dikatakan bahwasanya sahabat Nabi SAW Malik bin Dukhshun itu yang hadir dalam perang Badar ketika dituduh kalau dia sebagai seorang munafik, perbuatannya ketika dekat dengan orang-orang munafik bukan atau tidak membuktikan kalau dia golongan daripada orang-orang munafik. Allahu alam, mungkin ada sebab-sebab yang dia kenapa duduk dengan orang-orang munafikin. Mungkin bagi tahu, mungkin nasihat, Allahu alam. Hanya dia duduk rapat dengan orang-orang munafik. Orang sudah tuduh kalau dia termasuk daripada golongan orang-orang munafikin. Kejadian ini perlu kita mengambil beberapa pelajaran. Yang pertama, jangan menempatkan diri di tempat yang orang boleh tuhmah kita. Sesuai dengan hadis Nabi SAW, ittaqu mawadhi' at-tuham. Hati-hatilah kamu daripada tempat-tempat yang kamu boleh dituduh disebabkan kamu ada di tempat tersebut, baik itu kawan, baik itu tempat ataupun apa saja. Kalau kita keluar dari, bukan kita, orang lain keluar daripada pub pakai gamis, pakai songkok, ada akan sekian banyak penafsiran tentang orang ini masuk ke pub. Yang orang boleh sangka mungkin dia berdakwah di situ. Karena sebahagian pun orang ada masuk pub untuk berdakwah. Dan saya pernah jumpa dengan beberapa orang daripada jamaah, tak perlu saya sebut, yang masuk ke sana untuk berdakwah dan bercakap dengan orang-orang yang ada dalam pub itu. Orang yang penilaiannya negatif, dia pakai songkok, dia minum arak itu, dia pakai pakaian ini untuk buat perkara yang mungkar. Tempat itu secara zahirnya memang tempat yang orang mudah untuk mentuhmah. Kalau orang tidak termasuk daripada yang merosak di situ, kemudian ada di tempat itu, orang mungkin akan mudah untuk mentuhmah. Dalam hal ini perlunya untuk ada sifat hadar. Oleh sebab itu tidak menghukum ke atas sesuatu kecuali tasawurnya kita betul. Kalau tasawur tak betul, hukum pasti tak betul. Al-hukmu ala syai' far'un an tasawwurihi. Ini yang pertama perlu kita ambil. Yang kedua, perlunya ada pembelaan kepada orang yang kalau dituhmah, tuhmah itu tak betul. Tak boleh kita diam. Baginda Rasulullah ketika diberitahukan tentang Malik bin Dukhshun, dia seorang munafik, Nabi melindungi kehormatan Malik bin Dukhshun. Kamu jangan berkata begitu. Bukankah dia mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah karena Allah Subhanahu wa taala? Yang kamu tuhmahkan itu mengeluarkan dia daripada agama. Ini bukan sembarang tuhmah, munafik. Munafik itu yang menyimpan kekufuran menunjukkan keislaman, dan ini menyentuh kepada masalah iman, masalah akidah. Ini serius. Kamu Nabi bersabda, kamu jangan berkata begitu. Dia mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ikhlas daripada hatinya. Dan fil hadis diberitahukan bahwasanya baginda Rasulullah SAW bersabda, mafhum daripada hadis itu dalam kitab Al-Adhkar saya ingat ada disebutkan, orang yang melindungi kehormatan saudaranya ketika diaibkan, orang yang melindungi kehormatan saudaranya ketika diaibkan, Allah akan melindungi kepadanya bila mana dirinya diaibkan. Tapi orang yang diam akan seseorang yang mengaibkan saudaranya, yang kata-kata yang mengaibkan itu tidak betul kepada saudaranya, tapi dia diam,
maka dia akan terdedah dia punya aib dan tidak akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita melihat saudara kita diaibkan oleh orang lain di hadapan kita dan tuduhan itu tidak betul, kita perlu memberitahukan perkara yang betul. Dia terima tak terima dia punya pasal, tapi tugas kita memberitahukan tuhmahan itu tidak betul. Baginda Rasulullah ketika diberitahukan tentang Malik bin Dukhshum yang dituduh sebagai munafik, Nabi beritahukan, kamu jangan berkata begitu. Dia mengucap la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kemudian kata sahabat itu mengatakan, Allahu a'lam. Kami tidak tahu dia mengucapnya betul-betul atau tidak. Dia menafikan akan hakikatnya betul atau tidak. Memang dia pun tak tahu, karena itu adalah rahasia antara seorang dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam Sahih Muslim yang saya bacakan tadi, sahabat tadi mengharapkan kehancuran dan kebinasaan kepada Malik bin Dukhshum tadi. Semoga Allah menghancurkan dia, semoga musibah menimpa kepada dia. Di sini diambil kesimpulan atau faedah mendoakan kehancuran kepada orang-orang yang kufur kepada Allah. Bila mana tidak ada manfaat hidayah kepadanya, maka diperbolehkan. Tetapi mendoakan kehancuran secara umum tanpa mengaitkan akan adanya orang ini akan dapat hidayah atau tidak, maka dalam hal ini tidak diperbolehkan mendoakan kehancuran kepada sesiapapun juga. Walihada kita kalau berdoa hancurkan orang-orang kafir yang kehancurannya membawa manfaat kepada orang Islam. Ya, ini bermakna sama sekali tak ada manfaat yang boleh kalau kehancurannya membawa manfaat kepada orang Islam atau kepada Islam, silahkan mendoakan karena untuk kepentingan al-Islam. Bukankah Nabi Nuh alaihi salam berdoa kepada Allah, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Wahai Allah, hancurkan ya orang kafir, jangan kau sisakan seorang pun. Kalau mereka dibiarkan hidup, mereka tidak akan menjadi sebab kelahiran untuk generasi setelah, melainkan generasi setelah akan bertambah kufur. Yani keberadaan mereka menjadi sebab tambahnya kekufuran. Maka dengan demikian yang seperti ini diperbolehkan didoakan, tapi tanpa adanya ikatan. Adakah orang yang akan mendapatkan hidayah atau tidak? Maka tidak digalakkan untuk mendoakan kehancuran, disebabkan khawatir orang itu akan mendapatkan hidayah. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang bagaimana Rasulullah pernah mendoakan kehancuran kepada beberapa kabilah daripada orang-orang yang memerangi kepada baginda Rasulullah. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Laisa laka min al-amri, laisa laka min al-imam." Laisa laka min al-amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum. Laisa laka min al-amri syai'un, yani ketika Nabi mendoakan kepada kehancuran orang-orang yang memerangi kepada Rasulullah, ini tak ada campur tangan langsung daripada engkau. Bila mana Allah berkehendak untuk memberi hidayah kepada mereka, Allah akan terima taubatnya. Kalau Allah berkehendak untuk mengadab, Allah pun akan mengadab. Jadi hak untuk memberi hidayah kepada orang-orang yang memerangi kepada Rasulullah ataupun mengadab Allah Subhanahu wa taala. Makanya doa kehancuran kepada orang-orang bukan Islam, bila mana kehancurannya mendatangkan manfaat kepada Islam, silakan berdoa. Lihat dalam doa qunut nazilah selalu dibaca, Allah la tuhlikna wa ahlik man fi halakihi salahul lil muslimin. Ya Allah, jangan kau binasakan kami, tapi binasakan sesiapa sahaja yang kebinasaan mereka membawa manfaat kepada orang Islam. Faham dong? Maka Nabi SAW setelah itu tidak mendoakan kehancuran secara general. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah qad harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajh Allah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengharamkan ke atas api neraka sesiapa yang mengucap la ilaha illallah ikhlas mengucapkannya karena Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini, kata Anas bin Malik, hadis ini menakjubkan aku. Dia suruh anaknya catat hadis ini.
Apa tujuannya? Yakni ingin memberitahukan bagaimana kedudukan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yang menjadi sebab diharamkan jasad seseorang daripada api neraka untuk kekal di dalamnya bila mana sekali mengucap dalam hidupnya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, walaupun berbagai mungkar yang dia buat. Hadza fil hadis disebutkan bahwasanya orang yang dibunuh oleh orang lain, orang Islam dibunuh oleh orang Islam. Walihada fil hadis dibilang la yazal, sentiasa pintu taubat itu masih terbuka bagi seseorang malam selagi tidak yasfik daman haraman, selagi tidak membunuh orang. Pintu taubat masih terbuka. Tapi kalau dah tumpahkan darah, maka semakin sempit pintu taubat untuk diterima oleh kepada si pembunuh tadi. Hatta yang dibunuh itu orang bukan Islam. Hatta yang dibunuh orang bukan Islam. Kalau fil hadis barang siapa yang membunuh kafir zimmi, maka dia tidak akan mencium bau syurga. Kafir zimmi, yakni orang kafir yang hidup di bawah jagaan atau naungan orang Islam. Kalau dibunuh bukan dengan sebab yang benar, maka si pembunuhnya walaupun musyrik tidak akan mencium bau syurga. Apa sebab? Kuasa memberi kehidupan dan mematikan Allah, dan itu otoriti mutlak Allah. Tiada sesiapa yang berhak mengambil hak Allah. Walihada ketika Nabi berbicara tentang masalah peperangan, umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah faman fa'ala dzalika faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Saya diperintah untuk memerangi orang-orang sehingga dia mengucap la ilaha illallah, yakni yang memerangi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau mereka sudah mengucap, telah haram kepada kami darah dan juga harta mereka. Hartanya tak boleh dirampas dan juga nyawanya tak boleh untuk ditumpahkan. Kalau sudah mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Faham tak? Apa yang berlaku dengan kita punya zaman sekarang? Yang banyak berperang, yang membunuh dan yang dibunuh adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Peperangan antara sama-sama yang mengucap. Walihada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fil Quran al-Karim wa huwal qadiru ala an yab'atha 'alaikum 'adaban min fawqikum wa min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'dhin. Dialah Allah mampu untuk menurunkan azab kepada kamu daripada atas. Nabi berdoa, ya Allah, jangan kau hukum umatku dengan azab yang seperti itu. Diterima oleh Allah. Aw min tahti arjulikum, atau azab yang datang daripada bawah, bumi terbelah masuk terus banjir dan seterusnya. Nabi berdoa, ya Allah, jangan kau azab umatku dengan azab yang seperti itu. Aw yalbisakum syi'an, atau dijadikan kamu kelompok-kelompok dan saling bermusuhan satu dengan yang lain. Kata Nabi, ya Allah, selamatkan umatku daripada itu. Kata Allah, itu ketentuan yang akan terjadi kepada umat. Untuk turun adab daripada langit, tidak akan. Janji Allah kepada Nabi, daripada bumi secara merata tidak akan. Sebab itu janji Allah kepada Nabi. Tapi yang berlaku adalah awliyan bisakum syi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'dhin. Pertelangkahan dan perselisihan, permusuhan antara kita. Inna Allah inna syaitana qad ya'isa an ya'budahul musallun. Syaitan ini sudah putus asa untuk disembah oleh orang yang salat. Dalam riwayat yang lain, inna syaitana qad ya'isa an yu'bad fi jaziratil Arab. Syaitan ini sudah putus asa untuk disembah di jazirah Arabiyah. Jadi tidak akan disembah syaitan.
Walakin, tapi matlamat syaitan setelah putus asa tak boleh disembah, ada matlamat yang kedua. Apa matlamat yang kedua? At-tahrish bainakum. At-tahrish, suka cucuk sini supaya gaduh. Dan di sini ada dua riwayat. Satu, Nabi mengatakan syaitan putus asa disembah oleh orang yang sholat. Ini merangkumi kepada umat satu dunia. Yang kedua, syaitan putus asa untuk disembah di Jazirah Arabia. Kemudian at-tahrish bainakum. Yang berlaku adalah at-tahrish, yakni pergaduhan, perselisihan, suka cucuk sana kasih panas ini supaya gaduh. Yang berlaku pun juga sekarang adalah di Jazirah Arabia kepada orang-orang Islam secara amnya. Fahimtum. Dalam madhab kita berselisih, dalam kelompok apapun namanya kita berselisih, dalam jiran kita berselisih, dalam banyak hal kita berselisih. Walaupun Tuhannya sama, nabinya sama, kitabnya sama, kiblatnya pun sama. La ilaha illallah. Fa inna Allah qad harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajha Allah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Allah, saya nak bahaskan hadis yang kedua itu tentang tentang menggali kubur. Dan menjadikan tempat galian kubur itu sebagai masjid, boleh atau tidak. Tapi waktu sudah pukul 11, insyaallah kelas akan datang kita akan memperbahaskan tentang hal tumbashu kubur musyrikin jahiliyah wa takhad makanaha masjidan. Allahu a'lam. Ada soalan yang bertanyakan tentang seseorang yang kalau ada seseorang yang ketagihan dana, lalu kemudian dia bertaubat dan dihantui kembali untuk melakukan hal yang sama. Nah, yang pertama adalah perlunya untuk mencari lingkungan yang jauh daripada tempat yang boleh terdedah kepada hal-hal sedemikian dalam masa tertentu, supaya dirinya boleh mengawal untuk tidak mudah datang ke tempat yang dah dia tahu sebelum ini dengan biasa, ya dengan berhijrah ataupun dengan kalau boleh ikut jamaah tabligh pergi keluar. Kalau dia masih terbawa dengan suasana, kalau dia duduk di rumah, dia dah tahu kemana biasa hubungan yang dia untuk mendapatkan barang itu. Walaupun awalnya dia mungkin nak kawal, tapi karena kehidupan itu bebas, tak ada orang nak halang, maka kita boleh akan terbawa juga. Syaitan akan terus cakap dengan berbagai macam tipu muslihat. Berhijrahlah daripada tempat itu untuk sementara, baik ke tempat lain atau nak pergi dengan jamaah tabligh 4 bulan umpamanya. Untuk apa? Untuk membina jati diri yang baru, supaya dia boleh insaf dan lingkungan di sekelilingnya itu qiyamul lail, i'tikaf, dengar ceramah, baca Quran. Itu adalah untuk membina jati diri. Saya rasa itu yang pertama perlu untuk diambil. Tak kisahlah baik itu berhijrah kemana, pergi pondok ke, atau nak pergi ke dengan jamaah tabligh ke, atau nak pergi tempat lain. Yang penting pindah daripada tempat yang dia terdedah untuk terbawa balik kepada dunia yang gelap itu. Yang kedua, bayangkan resiko daripada
dandah itu sendiri, kepada tubuh badan, kepada otak, kepada iman, kepada keluarga, kepada masa depan, dan diisi dengan kerohanian, ilmu, majelis-majelis seperti ini, zikir kepada Allah, Al-Quran, dan pilih teman yang baik. Benarkah salawat seseorang itu diterima walau berselawat dalam keadaan riya? Yang na'am, dalam athar disebutkan kalau keistimewaan salawat Nabi kepada Nabi SAW adalah dalam keadaan apapun juga akan diterima sebagai satu salawat. Karena keistimewaan salawat itu, memanglah setiap ibadah mesti ada ikhlas, dan itu adalah ruh kepada ibadah, hanya untuk menunjukkan keistimewaan salawat kepada Nabi dalam keadaan apapun juga, insya Allah diterima. Saya sudah bekerja di sini, tapi baru-baru ini saya dapat tawaran baru untuk bekerja di Singapura dengan jumlah gaji yang saya akan terlepas 1 atau 2 kali sholat fardu Jumat dalam 1 bulan. Saya boleh tambah pendapat. Soal bertanya tentang kalau dia bekerja di satu tempat pekerjaan yang jauh daripada Malaysia, akan terlepas sholat Jumat kalau dia bekerja di situ. Tengok, terlepasnya sholat Jumat karena dia sedang dalam keadaan safar, atau terlepasnya sholat Jumat karena tak boleh sholat Jumat. Kalau karena ianya dalam keadaan safar, elakkan safar pada hari Jumat. Tapi kalau tak sholat Jumatnya karena dilarang untuk sholat Jumat, saya rasa tidak ada hukum yang lebih tinggi lagi daripada hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita nak cari rezeki daripada syarikat yang gajinya tinggi, tetapi dengan melanggar hukum hakam Allah, yang bagi rezeki kepada syarikat itu Allah juga. So jangan langgar hukumnya, karena itu bukan dia bagi rezeki. Allah Subhanahu wa Ta'ala faham. Tengok apa sebab meninggalkan Jumat itu. Kalau karena safar, maka safar bahagian daripada keuzuran bagi seseorang untuk boleh tidak melakukan sholat Jumat. Tapi karena penuhi syaratnya lah, safar pada hari Jumat itu adalah safar yang dilakukan sebelum terbit fajar. Kalau sudah terbit fajar, hendaklah dia berazam untuk sholat Jumat di perjalanan. Saya ada 2 soalan, 3 pun boleh. Apa itu 2 waktu? Apa itu 2 waktu sujud, dan bila 2 waktu sujud, dan bila 2 waktu itu? Al-Bardain. Nah, barakallahu fiik. Tentang 2 waktu yang sujud, maksudnya Al-Bardain. Fil hadis dibilang hendaklah kamu menjaga waktu salat yang namanya Al-Bardain, 2 waktu yang sujud. Maksudnya salat subuh dan salat asar. Salat subuh dan salat asar, karena subuh adalah waktu sebagai permulaan hari, hilangnya malam. Asar sebagai penghujung hari, akan bermulanya malam. Olehada digalakkan kita untuk berzikir pada 2 masa ini. Subuh ketika permulaan hari, petang ketika penghujung penghujung hari. Digalakkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dalam hal ini adalah dimasukkan adalah menjaga salat subuh dan juga salat asar. Zikir yang dibaca ketika 2 Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad ada meletakkan menyusun sebuah zikir namanya Wirdul Latif untuk dibaca di waktu pagi dan di waktu petang, yang diambil daripada hadis Nabi SAW. Yang ingin merujuk lebih detail, rujuk kepada kitab Al-Adhkar.
Kita rujuk kepada kitab Al-Adhkar, ada zikir pagi dan zikir petang. Apakah hukumnya membela dan membiarkan berbagai jenis bakal kucing seperti kucing pasir untuk jual dan jadikan hewan pemeliharaan? Bahagian daripada hak nafkah, selain daripada hak nafkah keluarga, hak nafkah binatang peliharaan, dia ada hak nafkah juga. Bila mana seseorang mampu memberikan nafkah termasuk binatang peliharaannya, menjaganya atau membelanya, diperbolehkan, tapi ditunaikan hak penjagaan atau nafkahnya, supaya tidak terjadi seperti seorang perempuan di zaman Nabi yang dia mempunyai kucing, kemudian kucing itu tidak diberi makan, walaupun perempuan itu adalah orang yang ahli dalam ibadah. Kata baginda Rasulullah, ya finnar, dia di neraka. Disebabkan apa? Karena membela kucing tapi tidak diberi makan. Kalau tak mampu memberi makan, lepaskan kucing itu biar cari makan daripada rezekinya Allah SWT. Tapi kalau diikat ataupun tidak keluarkan daripada rumah, nak cari makan tak diberi makan, nak keluar pun cari makan sendiri tak boleh juga, maka tuan punya rumah atau yang jaga atau yang bela kucing itu yang akan bertanggung jawab. Nah, yang doa insyaAllah didoakan, mudah-mudahan yang akan menjalani rawatan di Hospital Muhammad Jihad Uwais, mohon penjelasan waktu akhir sholat sunnah duha. Berakhirnya sholat sunnah duha sampai waktu istiwa. Ini waktu matahari tegak berada di atas. Bermakna habis waktu sholat duha sebelum zuhur lah, lebih kurang dalam 15 ke 20 menit sebelum zuhur, waktu duha sudah habis, waktu istiwa. Bila waktu istiwa itu kalau kita berdiri, kita punya bayangan ke bawah, itu matahari tegak berada di atas. Bolehkah lakukan sholat sunnah qabliyah subuh selepas sholat subuh berjamaah? Boleh mengikut mazhab Imam Syafi'i. Boleh mengikut mazhab Imam Syafi'i. Al-afdal adalah dilakukannya sholat sebelum subuh kalau terlepas, dilakukannya setelah terbit matahari dengan niat qadha. Apa sebab? Nah, explain ini panjang sedikit. Tapi ringkasnya, mazhab Imam Syafi'i memperbolehkan sholat sunnah qabliyah itu dilakukan setelah sholat fardu, karena termasuk yang sholat sunnah yang mempunyai sebab yang mutaqaddim, sebabnya di awal. Berbeda dengan sholat sunnah yang sebabnya mutaakhir, sebabnya kemudian. Seperti sholat istikharah, dia sholat dulu baru tindakan. Seperti sholat hajat, sholat dulu baru hajatnya ditunaikan. Ini sholat sunnah yang sholatnya dulu, sebabnya kemudian. Kalau sebabnya di awal, seperti sholat qadha tadi, sholatnya dulu terlepas baru dia nak buat, sebabnya mendahului. Yang ini diperbolehkan mengikut mazhab Imam Syafi'i, walaupun pada waktu yang dilarang dalam 5 waktu satu hari itu. Tapi mazhab yang lain mengatakan tak boleh. Sholat sunnah sebabnya di awal ke di akhir ke, tak bersebab ke, tak boleh. Sebab larangan itu mutlak daripada Nabi SAW. Maka dalam hal ini al-mutaakhirin, ulama-ulama yang mutaakhir, mengambil pendekatan sifat atau sikap namanya khurujan minal khilaf, yakni keluar daripada perbalahan antara ulama, untuk selamat daripada perbalahan antara ulama. Kalau kita buat sholat qabliyah subuh setelah sholat subuh, tak boleh mengikut mazhab Abu Hanifah, boleh mengikut mazhab Syafi'i. Tapi kalau kita sholat selepas terbit matahari qadha, okey menurut Abu Hanifah, okey menurut mazhab Imam Syafi'i. Faham tu? Sama juga dengan orang masuk masjid time selepas sholat asar,
Apa hukum salat tahiyatul masjid? Silahkan saja menurut madhab Imam Syafi'i. Sebab ini adalah sebabnya mendahului. Tapi bagi madhab yang lain tak boleh. Kalau nak salat, salat saja. Betul, menurut madhab Imam Syafi'i. Kalau tidak, maka dia terlepas daripada perselisihan antara ulama. Faham dong? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asa. Allahumma faqihna fi ad-din 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma shfi maradana wal muslimin wa 'afi mubtalana wal muslimin واشف مرضى محمد جهاد ويش شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين واشف سيد حسين بن سيد علي حيدر صلاح الدين اللهم اشفهما شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا ألما اللهم رب الناس أذهب عنا وعنهم الباس اشفي أنت الشافي وعافي أنت المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما اللهم ارفع ما نزل على المسلمين من الأمراض والأسقام والبلايا والمصائب والشرور والكروب والفتن ما ظهر منها ما بطن واجمع شمل المسلمين على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله وحد صفوفهم وحد قلوبهم يا رب العالمين نسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار بارك في الحاضرين في الحاضرات وارزقنا وإياهم علما الجزيل وارزقنا العمل بالعلم يا رب العالمين صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم